jumpa, salam sehat selalu. Jumpa dengan saya Darius Chan, sahabat yang suka kesehatan. Kali ini saya ingin berbagi tips bagaimana mengatasi batuk yang disertai dengan sakit di tenggorokan dan juga tenggorokan terasa gatal ya, bahkan juga bisa mengganggu. Penyakit ini sifatnya akut ya sahabat, supaya saudara ketahui dan perlu juga sahabat ketahui bahwa terapi yang akan saya berikan adalah terapi di bagian zona meridian paru-paru di bagian tangan. Nah, meridian paru-paru ini terdiri dari 11 titik dari mulai dada sampai ke jari jempol. Nah, sahabat, meridian paru-paru ini dalam dunia akupresur ini juga bisa disamakan dengan akupuntur ya. Hanya dibedakan kalau akupuntur menggunakan jarum, tetapi akupresur menggunakan tekanan atau benda tumpul dan juga dengan jari. Nah, bagaimana cara untuk mengatasi batuk yang disertai dengan sakit di tenggorokan dan juga tenggorokan menjadi gatal, bahkan juga menjadi suka ada radang di tenggorokannya ya. Yuk, kita mulai. Titiknya di sini. Ini perbatasan antara kulit hitam dan putih di sini ya. Lalu kita cara tekannya seperti ini. Tekanannya seperti ini sampai ke perbatasan kulit hitamnya ya. Durasinya dikondisikan ya. Ini untuk mengatasi masalah tenggorokan yang disertai tonsil bengkak atau juga batuk, bengek, dan di persendian, masalah di persendian juga bisa teratasi dengan tekan di sini dan berikutnya ke atas mengarah ke sini ya. Selanjutnya ikutin jalurnya ke sini, di sini lekukan ya, cari yang ada cekukan. Nah, selanjutnya di bagian sini sahabat. Jadi gini cara pencetnya ya. Selanjutnya tekan di sini. Ini titik paru-paru juga ada di otot trapesius atau di tulang, di ujung tulang selangka, perbatasan antara pergelangan bahu ya. Adanya dilekukan sini nih. Ya. Ditekan, cari seperti ada benjolan atau laktat. Bila ada, ditekan lalu diputar-putar. Bisa juga diturunkan seperti ini. Ini untuk mengatasi bila mana batuk disertai dada yang terasa panas di bagian dada atas ya. Bisa diatasi seperti ini. Berikutnya juga bisa kalau ada masalah juga dengan bagian dadanya di sini. 2 jari di bawahnya, adanya di sini ya. Biasanya di sini suka ada laktan ya saudara. Lalu ditekan, lalu diputar-putar. Hancurkan ya. Sampai mengecil. Oke. Nah, selanjutnya kembali lagi ke bagian sikunya. Di sini kita tekan seperti ini. Mengarah ke pergelangan tangan. Seperti ini ya. Pelan aja. Ikuti lekukan perbatasan antara kulit hitam dan kulit putih. Di sini. Di bagian lengan dalam ya. Sini. Mengarah ke ibu jari jempol. Atau bisa juga di cara seperti ini. 6 ibu jari, 1 2 3 4 5 6 adanya di sini. Nah, ini lekukannya. Bisa ditekan seperti ini. Lalu diputar-putar atau juga diurut seperti ini. Ya. Durasinya berapa lama? Semua bisa dikondisikan ya sesuai dengan kebutuhannya, bisa. Karena ini sifatnya akut, hitung saja sampai 60 kali biar menjadi ada patokannya. Nah, berikutnya di sini. Mulai dari pergelangan tangan, searah dengan ibu jari, lalu ditarik menjauh dari persendian begini. Ya, ini semua fungsinya sama ya untuk mengatasi
batuk disertai dengan masalah dengan misalnya ngap atau asma, bisa diatasi. Kadang ini orang batuk pada malam hari ini, seperti batuknya seperti batuk kering atau menggonggong, bisa diterapi dengan terapi ini. Sangat bermanfaat sekali saudara. Selanjutnya di sini. Nah, ini juga perbatasan antara otot dengan tulang, di antara kulit hitam dan kulit putih. Ya. Bisa caranya seperti ini pijatnya atau dengan seperti ini. Biasanya nih kalau orang yang batuk disertai dengan tenggorokan gatal atau sakit, di sini juga merasakan lemah ya atau sakit di otot bagian sini. Oke, dan titik yang terakhir ini namanya paru 11 ya. Meridian paru 11 adanya di sini. Ya. Ini di sudut kuku. Tekan seperti ini, cari seperti biji-biji atau pasir atau laktat ya. Kita tekan seperti ini, didorong ke atas. Memang kalau ada berenjal-berenjal seperti biji atau pasir, rasanya lumayan sakit. Tetapi dengan cara dihancurkan atau ditekan, diputar juga bisa. Seperti ini ya. Cari nih berenjalannya nih, ini dia. Nah, tekan seperti ini. Ini akan melegakan napas Anda ya. Dengan cara terapi ini, nah, akan juga membantu bila mana ada batuk, serta tenggorokan yang sakit dan juga gatal. Nggak ada salahnya dengan terapi ini bagi yang masa pandemik, apalagi masa pandemik seperti ini ya. Terapi dengan cara ini semoga bisa membantu. Oke, terima kasih. Demikian tips untuk terapi batuk disertai tenggorokan sakit dan gatal. Apabila video ini bermanfaat, silakan di-sharekan. Dan juga jangan lupa bagi yang baru menonton video ini atau bergabung dengan channel ini, silakan Anda subscribe dan tekan tombol notifikasinya. Jangan lupa berikan like dan komennya. Terima kasih. Salam jumpa dengan saya.